me oleme riigi piiri ääres, välispiir, NATO välispiir, ja me oleme kohas, kus algab Eestimaa. Ja nagu näete, siis paigaldame koos kaitseväega ajutisi tõkkeid selleks, et olla valmis millegiks, mis meid veel ei ohusta, aga milleks tuleb valmistuda, võttes aluseks, mis toimub Lätis, mis toimub Leedus ja loomulikult, mis toimub Poolas. Ma arvan, et see on hea kogemus, mitte ainult nendele noortele inimestele, kes siia on kutsutud kogunemisele, vaid võib-olla eelkõige just kaitseväele ja politsei piirivalveametile, et nad harjutavad koostööd, et kui seda väliselt vaja läheb, et siis ei pea õppima. Meil on naaber selline, kes võib kasutada ka sellised meetodeid, mis tähendaks meie poolt siis palju tugevamat piiri ja selleks me täna põhimõtteliselt valmistume. Me teeme kaitseväe koostööd väga palju iga aasta, aga sellisel moel, et päris maastikul tulla piiri lähedale, panna üles kõik oma võimed, toetusüksused, side, tegevused selleks, et teada, mida teeb ka teine pool, Vene piirivalvurid, siis selline tegevus on küll esmakordne. Mina olen väga rahul, et me seda esiteks teeme, sest ma ei usu paberitesse, usun päris ellu ja päris elu on just siin. Seepärast on see häda vajalik ja mul on hea meel, et see aset leiab. Ma olen väga rahul kaitseväe tegevusega ja usun, et riigi piir saab aina tugevamaks selle tõttu. Mis puudutab piirirajatistesse ja ajutistesse, ma arvan, et Eesti riik peaks selle päris piiri ikka valmis ehitama ja võimalikult kiiresti ja võimalikult hea. See, mida me täna siin loome, see ei ole ainult tõke, vaid see on ka heidutus. See on sõnum illegaalidele, et Eesti riik ei ole nende jaoks. Ma olen väga rahul nendega, kes tulid kohale. Ma olen väga rahul nende inimestega, kes on teatunud, et nad ei saa tulla. Ja rahul ei peaks olema need reservväelased, kes mingil põhjusel on seda kutset ignoreerinud, sest nad jäävad ilma väga suurest asjast.